Wa dọre. Egọ ọkpa nọ rre Belgium, ovbi mẹ ba mwẹ nua. I ma sọ, I ma sọ. Ọ ya gu wẹ ne wa dọre. Ọ ma wa vbe direct mwẹ gu. Vbe ọ ya miẹn ọdafẹn wẹ, through Facebook? I ma ke iran na, Ọ gu wẹ ye owa dọre. Ah? Wa ya rẹn, irẹn rre ẹvbo ebo na, owa wẹ rre Nigeria, vbe ọ sunu yi? Wi, ọ do rhie ọghe irẹn dẹ, ẹnẹ kere, kene ukpo, nẹ, since early last year, the matter ke wa otọ. Ẹnẹ kere, every time, okhuonkhuon, wa call, wa, every call, ya send the picture ghe gie, erriọ iran do zọ mẹ, many things mẹ get kele. Vbe a tie, vbe a tie. Vbe a tie nene gẹ, vbe a tie. He say the girl ya ta, ọgbọgbọ ye ma na wẹ ti anu. Uwẹ. Vbe a tie the girl vbe Belgium, di vbe Belgium rre la ni, vbe a tie. Joy, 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 mẹ wọn ji, mẹ de Joy wọn nẹ Belgium. A picture ghe, a picture ghe wẹ wẹ. Send a picture kẹkẹ number ghẹ gu mwẹ ba na ni kọlẹ. Send a picture rre, picture ghẹ kẹkẹ number ghẹ send ẹre. Baba, baba na send ẹre. Okay, okay, okay. Let me send it. Okay. Ira mwẹ, eba wa ni rre ẹvbo ebo ye do nonsense na. Ke ẹvbo ebo kpa ya sinmwi okpia ne ọ mwẹ okhuo vbe owa. Ọ si emwi iran na gie uwa, uwa ma fian, ovbi na kpọnmwẹ na, uwa rhiẹnrhiẹn sẹ na. Uwa ke ẹvbo ebo kpa. Okpia ne uwa ya vba vbe owa, wa nẹ ra ẹzẹ na, wẹ ikpia ẹvbo ebo vbe ma, iran vbe gu wẹ vbe a je supermarket. Iran vbe a help you cleaning. Wa ke ẹvbo ebo kpa ya zọ, ya ọmọ tẹ rre vbe Nigeria. Ima vbe stroke ghẹ vbe dekun, wa vbe agbọn wa vbe mu unu kpokpo wa. Nene ọnọna je ba ne ọ ready ne ọ ya gbua. Ọ wa mu uwu ọmọ ne ọ bo, sokpan ne ọ bo miẹn ọvbọ uhunmwu. Di mẹ ma na ru sa, wẹ do gu imẹ sinmwi otọ. U ma na ju uhunmwu ta ruẹn wẹ imẹ. Mẹ ma ma ne ọ bo ne ọ rhirhi orhiọn mwẹ ya ne iran mu uwu ẹmwẹ ne iran. Sokpan ne iran miẹn ọvbọ uhunmwu. Vbọ ni a khuẹn, vbọ ni a khuẹn emwi? Wa gia kọlẹ ẹre. Ẹghẹ picture ghẹ, vbene uwa mose sẹ na, ọ na kho vbiẹ mẹ ba ima o, vbe star na na khin. Rhie number ghẹ rre, a i mu picture ghẹ ladian ne I ka kọlẹ ẹre nẹ. Hello, rhie number ghẹ rre, number. Wa gia kọlẹ ẹre. Wẹ a miẹn vbene ọ wa mose ẹre, better start shop. Wa ya ma rre okpia ẹrrẹ vbe owa. Wa rẹn ẹdẹ ẹrrẹ vbe ẹvbo ebo gbe ma ọkhọ ma, a ma wẹ ne ọ wa rre Africa. A ru wẹ ra? Wẹ ne ọ rhie number ghẹ rre. Mẹ i mu picture ladian, mẹ ma na rhie nọ, mẹ kọ ka rhie number ghẹ rre, ne na ka nọ ọta nọ. Ọ na huẹn, ọ na huẹn emwi. Uwa lele okpia, uwa bẹghe wẹ wa mwẹ okhuo, u stay away from it. I tama wẹ ba na wẹ ne u rhie number ghẹ ba ẹre. Iye ra mwẹ, ọ si ẹre iran ni rre Nigeria na ta wẹ ikhuo ẹvbo ebo ma miẹn ọdọ vbe ẹvbo ebo. Iran gie uwa do uwa ma, iran wẹ uwa ma miẹn ọdọ vbene ikpia wa kpọ sẹ vbe ẹvbo ebo. Ikpia ẹvbo ebo gha toast uwa, wa wẹ iran mose sẹ, erriọ iran ma dress, erriọ iran ma mu trouser ye ukpo ni san, erriọ iran ma mu dread. A ma fian o, a na ya rọnmwẹ ọdọ vbe Nigeria. Let's say the truth. U gha ka rẹn the person ke la ẹvbo ebo, no problem, do na ka rọnmwẹ. Wẹ wa eva ka je school ka rọnmwẹ ẹdẹ. Ọghe wẹ wa le Facebook wa rọnmwẹ. Ọ, ogieva wẹ wa mu wẹ nẹ wẹ a dee do rọnmwẹ ọtẹn mwẹ, ọ sẹ mwẹ ọkpa rrọọ ne u do ma rre, u ma fian o na. Wẹ i ni igho na zẹ vbọ, a khian zero vbọ, ọdọ na ya rọnmwẹ vbe Nigeria. Wẹ ne ọ rhie number ghẹ rre, wa ya danmwehọ, a tie ẹre. Ke ọ mẹ ma na tie nẹ, mẹ i ye vbene ya bu ẹre. Ọ ma na i guan sẹ, I mu picture ghẹ ladian, de emwa Belgium te iran họn. Ivbi Belgium wa rre la nian. Ọna ya gba vbe ikpava na na, e report wẹ ivbi Belgium iran dọ vbe Nigeria. Ikpia rre Belgium. Ah? Ikpia iran rre Belgium. Last year, ya vbe do report wẹ ovbi Belgium iran dọ. Eje na eke ovbi Belgium iran dọ. A mẹ report da wẹ ovbi France mi iran dọ. Ovbi Germany mi iran dọ. Ah, Osanobua mwẹ la, wa dia emwi ne ọ ma vbe uwa ni. Ọ rhie di nọmba rre ne Belgium gele nọ 32. Ọkhọe tuka okpia ni ọ ke marry girl, na sua wọ marry nẹ, ẹ wọ iyan. Ọkhọe na miẹn wẹ, ne u ya họn, ọ gberra 20 years nẹ, e boyfriend wẹ ka nọ. Ẹghẹ ne uwẹ sẹ ma na marry vbe ẹghẹ ni. So, gbe vbe ọ ghi họn, ọ marry okhuo vbe nẹ, u gu mwẹ right vbe evba. Sister mwẹ wẹ hold on, na call ẹre. Ọmọ na i guan sẹ. Imẹ ni nọ ẹre, but ọ ka mu case na gie ọmwa vbe nẹ. 'Cause any case na ka mu gie ọmwa vbe nẹ, I mwẹ obọ vbọ. A gua iwa tae. I mwẹ obọ vbọ at all. So, wa mu gie ọmwa vbe, wa pay igho. Ni a ghi guan jọ, I rhie 1 naira. Ọna mẹ ne vbe clear. Ọdia call. Wa si ọdafẹn rẹ a re. Ọ sẹ iran ta wẹ Iyore lele ọdẹ rẹ, iran gie okiekie. I miẹn ovbi vbe a lele ọdẹ rẹ, vbe mẹ wa mose sẹ na. Mẹ ya lele ọdẹ rẹ, eh? I wa do ta vbe live video ghi gualọ ọdọ. Ya je live video na, I ghi gualọ ọdọ. Ekhue mu mẹ. Da mu 20 ọghe rre, I select. Then ọ ma pick. The person kho vbe member. Ọ khe member, ọ khọ ọmwa nẹ, ni ka rẹn nẹ. Abẹ ta ebe na wẹ ọ khọ ọmwa ni ka rẹn. Ọ khe member. Ya, ya, ya. Ma rẹn o, ma rẹn, ọ khọ ẹtin ma di yẹn nọ. Ọna wa gba ikpafan na, na e wa report ẹmwẹ Belgium. Mẹ ma di yẹn vbe okpia vbe evba. Ọ wa ke Belgium kpa, wa ya marry ọdẹ rẹ vbe owa. A i gu uwa guan, wa wa ka rẹn di ma, wa i ka rẹn ẹvbo. Ọmọ ne u rẹn vbe 20 years ago, as far wọ marry nẹ, you have no business with the man anymore. Ya, husband snatcher. Ẹn, ọ ma pick. Egbe yẹn wa wash. Ọ wash, ọ ma pick. Ọ na ma wash. La wo wo du ghe si ọdọ rẹ a nẹ. Si ọdọ rẹ a nẹ, ni call nene sister, ni ka nọ ẹn nẹ. Gba wash. A wa kpa, de igho ne uwa mwẹ, ọ ya igho ya tax iran vbe Nigeria. Iyore, Iyore lele ọdẹ rẹ. Ukpẹsẹ wẹ, erha mwẹ sẹ vbe kọnmwa, mẹ lele ọdẹ rẹ. Ekhue mu uwẹ vbe ọdafẹn uwẹ a mu imẹ ladian, ọ khu uwẹ ye uwu owa. A mẹ biẹ okpia ni sẹ vberriọ, ọna ọ khu imẹ ye uwu owa, ọ mu egọ vbe ladian. Ọ love wẹ, ọ na duẹ. Wa biẹ ne okpia, okpia wẹ irẹn ghi rrie uwa, wa na vbiẹ ẹre khẹ ọdafẹn uwa, ọ ma mu igho otu ọhun, ọ ma engage wẹ, ọ ma wẹ introduction. Ah. Ọ ya ọdafẹn ẹre rhunmwuda u biẹ na, wẹ irẹn rrie. Hello. Hello, sister, mẹ call. Oh, mommy. Mẹ te call lady nọ baba, ọ ma pick. Vbe iran vbe ọdafẹn wa ya rẹn egbe hẹ? I ma rẹn ne iran egbe, but iran ghi call egbe, iran i tẹmwẹ, emwi iran rhie, emwi iran rhie, ọni ma rẹn dẹ da nẹ. But vbene ọ wa nọ do ya, ọ wa, ọ mẹ kpota kpota, ọ khu ẹkpa, ya khu ẹkpa. Wẹ a miẹn mẹ, mummy, ọ ghi yẹn mwẹ, ọdọ ọdọ vbe owa ighẹ vbe a dẹ, iwẹ soso. Ọ na wa rẹn ya mẹ, ne ọ wa ya mu uhunmwu ta na rre joy. Eke na, ọgbọgbọ, ọ wa ya mu ẹwa na, iwẹ everything vbe a miẹn mẹ, mummy. In fact, ọ wa, eke na wa protect that one, ọ wa do live in a marriage wa. Ọ send igho gie ọdafẹn wẹ vbe Nigeria. Ọ send igho gie uwa wẹ. Ọ rhie igho gie, ọ rhie igho gie, ọ rhie igho gie. Yo, wa call na, hold on, hold on, hold on, ọ call mwẹ nẹ, ya wẹ egbe tie wẹ. Hello. Hello, come on me. Osaiti. Mommy, wẹ. I talk for you. Isa o, wẹ mẹ tie ba. Amen. Mommy, iran ni nọ rre ẹgbẹjọ nọ sẹ ọdọ ni, iran nọ ke Spain, ke Italy rre, iran nọ dọ rrie emwa. Eh? Iran ẹ nọ, ivbi ẹgbẹjọ mwa. Iran nọ ke Spain, Italy rre. Iran ni ọ duẹ kini. Okay. Ẹdẹdẹ ma iran get a good name in Belgium. Iran ivbi ẹgbẹjọ. Iran nọ ke Spain, Italy rre, ọ duẹ. Mẹ te mi yọ tie ba. Ọ ma gu mwẹ send wẹ, wẹ wa gbẹn ya gi mẹ vbe WhatsApp ni send wẹ the picture. Ẹ wọ ma wọ. Ẹhẹn. A ke mu picture ẹre ladian. A wa mu sisi tie ọ ma pick call, a mu picture vbe ladian. Na vbe di ivbi Belgium rọ nọ họn. Hello, God bless you. Hello, mommy. Hello. Wa send igho gie ọdafẹn wẹ. Ọ send igho gie. Ọ send igho gie, ọ ya gbe mọ fi uwa, uyọn vbe zẹ ni yẹn yẹn da. Ọ na mianmian ọrẹrẹ ni ru nẹ, since 2016, ne ọ ya lọ stage up, mọ okpia mọ okhuo, ọ na mianmian ya. This thing dey over there, over there now. You see am now? 3, 3, 7, 5, Wa mudia, wa nọ call na, ẹ tuma ẹghọ ma rre line. Gie guan nẹ. Hello, guan, uwẹ. Wa kere, uwẹ. Uwẹ. Ọ na wa nọ call na, ọ ma rre line na, ọ ma rre line. I don't want you, Odo. Okay. Ọ send igho gie. But ọ di moto nọ da fọ wẹ nia. Ọ ma di moto nẹ, ọ gua, ọ te a wẹ ne iran di moto nẹ, ne iran wẹ nọkpa kele, ọ ya gbe mọ fi owa. Mẹ lele ni moto wa o. Ọdafẹn wẹ ni Central wa vbe nọ. Central. Even ya, a ni tie ya fẹfẹfẹ, ne ọ ma rẹn matter na ne okhuo a dẹ ẹrọ, itian di ke ya dẹ ta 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 ta. Eke ni wẹ ma rẹn ọmọ wu nọ. Owa gbe ya wọ dẹrẹ wẹ, bo ego ya wọ ọnrẹn. E bo ọnrẹn, ọ ma tota ke bo ne ọnrẹn, ọ khian do lighi mẹ marriage wa vbe joy. I ebo ọnrẹn vbe Belgium. Ebo ọnrẹn vbe Belgium. I deni send a picture ghẹ give you Belgium, ne iran gu mwẹ ghẹ di iran họn. No, ẹ ghi họn, wa tama ẹn nọ tie. A ke picture. Okay. Na, ni mẹ send a picture ghẹ give you Belgium. Okay. Iye ra vbe, ebo wa wẹ vbe Belgium, iran na do họn ọmọ dẹ rẹ vbe Nigeria. La ghẹ do họn ẹn. Iye o, sister, mẹ wo gha wa ru iyeke. From white man from Europe to marriage man for Africa. I deni mẹ ne ye te ti ma mu igho ji yan uhunmwu nẹ. Holy Spirit ghẹ do họn ẹn. Do họn ẹn ne u tie ẹre, ne I rhie nọmba ghẹ nuẹn, baba na ne u tie ẹre, Holy Spirit. Ekhọe nọ na e between Belgium and ọ pick call. Hello, come on. Eje, wo ẹ? Yeah, I call you back. Ọni wo ẹ, do mwẹ nọmba ghẹ ne u tie ẹre o. Ne u gha mẹ ghi ya mu ẹmwẹ ọghẹ rre. Okay. Ẹ tie, baba, do ma ho ne I rhie nọmba ghẹ nuẹn. Send the number ghẹ mẹ. Iye Holy Spirit a họn ẹn, bọ ọ gie kua. Iye emwi etẹmwẹ. Wa ke ẹvbo ebo wa ya sinmwi odẹ rẹ. Ọ gha re social media president ne ọ ya wẹ ko vbe line ọghẹ. Ivbi Benjo ya mu uwẹ ghe vbe ọnọna. U ma na si a rẹn, I wẹ ne girl na, I tobọ mwẹ mu ẹmwẹ na ni social media president. U ma na si odẹ rẹ a re, ọni emwi ne I tama, u ma na si a re. E Jihova dia rẹn ghe te u ya rọnmwẹ odẹ rẹ, cause I like ọmwa ne ọ gu ọmwa sinmwi otọ. Do wa watch mwẹ ne uwa rẹn, u ma na si a re. 50 euro or 100 euro nọ. A wa do it for good one week. The whole world, a wa picture wẹ iran gha lele ya. Husband snatcher. Cause I like ọmwa ne ọ scatter ero mu ọmwa. It's very, very bad. Mommy, I know the woman. Okay, wẹ vbe rẹn? Wẹ rẹn the person? I ma only show a picture ọghẹ. Ọ ma wẹ ne I show ẹ o, I no wan show the picture. Ọ ma sọ ghe picture. Ne I ka gu ẹre guan. Wẹ ne Liz ka call ẹre nẹ. Hello? Hello, ka mommy, ara gua mommy. Eh, Osa ẹtin wẹ. Mommy, ikhuo ni rre Belgium ni kpẹ nẹ vbe Belgium. Wẹ iran gha kpẹ gbe nẹ vbe Belgium, iran do gha re Belgium. Te iran ya gualọ ọdọ vbe Nigeria. Mo ka call evba sọkpa na wẹ ọmwa vbe gu ọmwa ne ọ sikẹ mẹ sinmwi ọdọ vbe Nigeria. Erriọ iran wa tuẹ. And most of iran ni wẹ ni kẹ wọ vbe rre wa nọ. Iran ni kẹ wọ vbe rre, ugbẹghe Elizabeth Abama, iran ni kẹ wọ vbe rre nọ. Mẹ ka send a picture na gu wẹ na, ọ gha sinmwi ọdọ vbe Nigeria. Erriọ iran wa tuẹ. Iran kpẹ gbe nẹ vbe Belgium, ne iran kpa wa rre, iran do khian Belgium. Ọ ma mommy, Osa tie wẹ. Iyo. Iye ra mwẹ. Olise ma ka reply wẹ. A ka reply wẹ Olise, wa gie Olise tie ẹre nẹ. A mẹ ke na khama ẹn. Ọ ma na họn, ya wa mu ne pa. Ọ join wẹ ko. Cause ekẹ na wa do talọ ma mwẹ ne ọ ra gele to mwẹ. Ọ ra wa to mwẹ, emwi na wọ, a vbe send number vbe na. Mommy, somebody is, I have one. Imẹ vbe ne ukpẹn na, ọ ma vbe kpọn vberriọ, ọ ma vbe gu irẹn sinmwi ọdọ vbe Belgium. One. Hello, ọ ma vbe kpẹn rre na, ọ ma gu irẹn sinmwi ọdọ vbe Belgium. Ọ nọ na rre Nigeria, wa devil nọ na je na 49, Spain na khin, Ejemi. Hello. Mommy Iyore, a tọ kpẹre o. Isẹ o. A tọ kpẹre. Isẹ. Mommy Iyore, Mommy Iyore, mommy, congratulations. Wẹ sẹ je, wẹ sẹ. Congratulations, mommy. Akpọnmọsa, mommy, Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ je. Kaabọ, wẹ kaabọ ye. Akpọnmọsa. Ọmọ mi, ghọghọ muẹn, da wẹ ọmọ na nẹ ye ke wa, isẹ, isẹ. Wa biẹ ọmọ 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 vbe te Osanobua ne owa, Osanobua ne owa ne owa. Kọ je, wẹ sẹ. Ighọghọ nuẹn ye, ọ ma sẹ mwẹ egbe kẹdẹrriọ, a de te ki na fo wa ẹdẹ vbe mu wẹ vbe. Osanobua ẹ na imagine na na wẹ dẹ nẹ na nọ. Kọ je, wẹ sẹ. Iyọ je ne ogie wa tọ je. Iye last, I have to teach me na, me na. Bẹ sokpan ne ọ gha ghe testimony, ọ ma na gha ghe testimony, u record ẹre gu mwẹ. Wọn baba na. Ọ ye vbe ghe testimony nọ, ọ ye nọ ye. De da mi yọ. Mẹ ria da gbọn mẹ no sa nọ ye. One of America. One of America. Ẹhẹn. Kọ ye. Iyọ je nọ. Ẹhẹn. 3 days ago, I wa rhie imina, ovbi akhe eva, ovbi akhe ne iran ya ru ẹbọ ni, eva na rre ẹzẹ ekẹn vbe iyeke owa. So, mẹ na wa kpaegbe, I na wa hiọ ye nene ovbi akhe eva ni, I na hiọ yọ. So, I think, ọ ye vbe Emwi ne ọ ma nọ, kemwi kemwi ne a ghi ya ru emwi je ta agbọn, wa suẹn vbe uyi ọjọ ne ovbi akhe ni emwi ya rhia nẹ vbe uwẹ. Emwi ne ọ ma nọ je. La iye, I na vbe a viọ vbe imina. Ọdafẹn na wẹ I wa viọ, I na viọ gẹgẹgẹgẹ vbe imina. Oghọghọ nọ, oghọghọ nọ. Thank you. Wẹ te ye, kọ ye, ghọghọ nuẹn ye. Osa ẹtin wẹ. Kọ ye, kọ ba mi. Wẹ sẹ o. Oghọghọ nọ. Wẹ sẹ ye, ọ ma ye, wẹ sẹ. Okay, ọna ere, a tie were gbe. Ọ ma te tie baba na. Ọ gha vbe, okpia nọ rre Nigeria gha vbe rriọ. Oh, my sister from America, God will reward you. My God Almighty will pay you times million. As you bless me this evening, your helper will never run away from you anymore. Someone that will bless you before the ending of this month will locate you in the name of Jesus Christ. Thank you so much. Wẹ vbe mu na gu sinmwi ọdọ. Wa gia kpọtẹ. Ọdafẹn ọmwa rẹn, ọ khẹke ne ọmwa gu ọmwa gha ya. U gha wu like ẹre, 'cause ikhuo eso like na gu irẹn gha dọ. U like ẹre ya, na gu wẹ gha dafẹn wẹ ra. U gha like ẹre, u gbẹn yes. Ẹ ke ekhue mu wẹ, vbene imẹ je na, mẹ like ẹre. Ọ gha re ima 10 vbe owa, or 20 vbe owa, mẹ ma rre owa ọkpa, ne okpia vbe gu ima rre evba. Egbe ne imẹ like, mẹ like ọghe ne okpia ni, ma khian ya fian evbare jọ unu. Ọghe ye tobọ ya rrie askẹ ne ọ khian ya le evbare nẹ, mẹ gualọ ni. Six of ima egbe ye owa, ma egbe ni, ma vbe a lovbiẹ ye bed ọkpa. Mẹ like am, I too like am. Ẹmwata wa tama uwa ne I to ghe. Ma 10 wa rre bed ọkpa, ọ do wẹ bed ni, ọ wẹ da miẹn furniture tobọ ẹre, a wa wẹ bed one big room. Aro 10 ni ma ya wa ru wẹ bed. So, a vbe a wẹ emwi ọdọ ọmwa, agbọn ya vbe koko vbe a wẹ kukugbe. Ọ vbe zẹ wọ na wọ nọ ne ọ vbe kpa, ọ vbe a ru uwẹn nọkpa. Egbe ọnii ẹre mẹ like. Ọghe wẹ, wẹ viọ ima 10, wẹ ya viọ eso ye Kaduna, u ya rent boys quarter nọ vbe aduwawa, mẹ gualọ ni, ma ya wa gu wẹ rre erhunmwu ọkpa. Mẹ a vbe zẹ fian evbare ne uwẹ, ne ukpogiẹ eva vbe fian nuẹn, ne ukpogiẹ erha vbe fian nuẹn. U ke do rhie evbare fo, ma khian ya fian yọ wọ unu. But bed ọkpa ma khian ya vbiẹ. Yes, erriọ khẹke ne ọ si a je, avbe iran ni rhie okhuo ne ọ bun na. Ne ọ mu egbe ne ọ ya rhie okhuo ne ọ bun, vbe mu egbe ne ọ ya lovbiẹ ke iran vbe the same time. That the same time, wa vbe a rrie iku, a vbe bi lele wẹ vbe a rrie iku. Wẹ a tota, sisi ma 10 nọ, ma wa vbe a rrie high table ọkpa. A ye obọ wo wẹ gbe ne ọ fọ, a ọ fọ, ne ọ ye obọ wo wẹ yeke, gha ye obọ wo wẹ yeke, ne ọ rre ẹko uyọn wẹ uhunrre, gha rre ẹko uyọn wẹ uhunrre. Of course, mẹ like egbe ọnii o. De ọse mwẹ na wẹ iran wa rhie okhuo ba mwẹ, ba mwẹ, I vbe gui. So far ne ọ gha ima 10. Hello. Hello, mommy. Kọje, u tie ẹre na? Mommy, ẹ worry. Ọ call wẹ. Okay, ọ ma. Ọni evba khuẹ. Okay. Okay. Come on. Ọ ma wẹ sẹ. Mommy. De ọdafẹn wẹ wẹ iran rrie ba wa. Mẹ ma wẹ no na, I accept. But wa ya koko aro a flat ọkpa. Ọ gha ya mu room nuẹn vbe iyoko wa. One year, u bẹghe ọdọ ne u ma rre evba o. Ọni ma. Ọ na rrọọ vberriọ ni, okpia ni te iran lu uwa. Ọ ya wẹ ya khian kpa. Tama wẹ, ọ wa do tama wẹ, iran tama uwa wẹ iran rrie ba wa. Tama wẹ na ivẹ, e problem rrọọ. Mẹ ọdiọn, mẹ ọ khian ya lovbiẹ ke wẹ. Ukpogiẹ eva, ọ vbe lovbiẹ obọ nọkpa. Ukpogiẹ erha ọ rrie eku wẹ. Ukpogiẹ nọ ọ rrie eke nọkpa. Wa ye wa ma ruẹ. Wa ya fẹfẹfẹ, wa i ma ruẹ. Ọ rre ẹvbo ne ọdiọn, ne kherhe aro totọ, ọ gia ru. Yes. Ne ọ ye obọ wẹ ikebe, a ye obọ wẹ ikebe. Ne ọ ye obọ wẹ ọhun, a ye obọ wẹ ọhun. Wa 10 ni, wa wa ma ruẹ vbe ukpa. Very nice. Erriọ kẹkẹ ne uwa ya wẹ. Ọ gha wẹ, mẹ so 2 years, ọdọ ne uwa miẹn, ọdọ ne uwa rọnmwẹ, wa lovbiẹ kẹ. Wa ma ghe te iran ye uwa khian kpa. Iran wa ghe uwa, uwa ma fian o. Iran gha travel, iran rẹn wẹ ọmwa ne ọ gele dey intelligent, ọmwa ne ọ gele wise, they can't try it to that person now. Hello, vbe iye mwẹ? Come on, me. Osa ẹtin wẹ. Hello. Hello. I na wẹ, emwi ọkpa nia I vbe tama wẹ. Hello, yẹn mẹ nọ tama mẹ. Emwi ọkpa nia I vbe tama wẹ na, wẹ ko relax. Sisẹ wẹ ebo yẹn je, dọ do deba wẹ, Dorcas, ẹ je okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo sẹtin khu wẹ fua. Wẹ na fian obọ nẹ, I ghi rẹn wẹ khian ya rrie bush meat. I ghi rẹn wa wẹ khian ya rrie ẹwẹrriọ ọkhọkhọ vbe owa. Ya wa advice wẹ ne u relax. Vbe mẹ a gu ẹre guan, ovbi mẹ ba mwẹ call nẹ, ọ wa ọ tie mwẹ. So ọ gha tie mwẹ, I ghe mwẹ ne ọ ta. Ọ gha tie mwẹ, I ghe mwẹ ne ọ ta. I ghe mwẹ ne ọ ta, wo. Kọ, ẹ worry. Okay. Okay. Ọ wa wia. Ọ wa mu egbe, mommy. Ọ mu egbe, truth. Ẹmwẹ ne ọ ta. Again, mẹ sha, ọna friend ọmwa mu fua. Ọ wẹ irẹn dere, ọ rere July, iran do wu introduction. Iran do wu introduction vbe July. Ọ wẹ irẹn dere July. Ẹ worry. July 10. Ẹ worry. July 10, ọ wẹ irẹn dee. Ẹ worry, ẹ ti khu wẹ fua, a rre jẹ ẹre. Dọ na kọ ya invest ne ọdafẹn wẹ nẹ, or maybe iran ka rẹn egbe nẹ, avbe vbene na vbe wẹ ẹre. Every month wẹ vbe a miẹn ighe evbare vbe obọ ẹguọ ọdiọn. Ọ rrie Nigeria wa eva gba koko lovbiẹ ke ọdafẹn wẹ vbe bed. Ọ gia ru. Ọdafẹn wẹ a lovbiẹ jodu odẹ, wẹ lovbiẹ kẹ, ye a rrie eke. Ẹ mọ mu HIV na, ẹ mọ mu emianmwẹ na mọ mi. Ẹ i wo ya ni rre wẹ bọ vbe HIV. Ọna wa mwẹ emianmwẹ wẹ a miẹn vbe appearance wa ẹghọ miẹn emianmwẹ, ọ mwẹ emianmwẹ, odẹ mwẹ emianmwẹ, ọ miẹn ọdọ vbe odọ. Ọna ne ọ do infect vbe edian, ọ mwẹ emianmwẹ mọ mi. Ọ ghi lo ebe jọ, lo eye. Ya pẹpẹpẹ, ọ ma miẹn ọdọ. Ọ gho ni ọ mwẹ ẹtọta ke abete. Ke bo wu. Ọ mwẹ. Dọla gele wa wa. Mọmi, ọna ẹmwẹ gie yi. Ọna ẹmwẹ gie yi, e jọ wa mu egbe. Eke ego winna nian, ego yẹn gbe vbe owa. Eh? Vbe ọ nene ego mẹ, mẹ vbe ya ni ọ ni, mẹ, Uwẹ emwi ne ọ si ẹre na gbe. Ẹ worry, ẹ wẹ ne egbe rhovbiẹ wẹ. Since ọ ya rẹn ne wẹ mu the case a dee, ne ẹ wẹ ne egbe rhovbiẹ wẹ. Wọn, ẹ wẹ ne egbe rhovbiẹ wẹ, wẹ wa relax. Ne uwa ghe vbene ọ dee, I ma na ẹtin na ghe vbene ọ die, I mu nene ọ wan ọghe Facebook, I mu yọ obọ, ne uwa ghe vbene ọ sunu. Wọn, a tuku wọn ọmwa ne ọ wan ọghe Facebook, ne ọ wa nọ wan ọghe Edo State. Wọn ẹ na, ma ọmwa ne ọ wan ọghe Edo State. Social media, social media president, wẹ si egbe. So, a khuẹ rre. Okay, yo, e matter na da yo last year, mommy. Ye me ka le mu na last year. E matter na is a Iwẹ ka mu ki ye nẹ vbe last year. Na rẹ do wa. Iye vbe last year na, uwẹ November. Yọ vbe gu mwẹ vbe do serve, na miẹn wẹ na ya die owa. Mẹ to wa, da ti mẹ gbe mẹ de ni kpọ na ru ma u do kho na. Ya send the picture ya. Wẹ mommy. Ẹdin mọ fi ọna vbe aro uwẹ ata na. Iran na vbe a yin, ọ mu ye video, mu ye ya. Wẹ zi egbe ọnọna, a ghi je sọ ya ta. Wọn a ko settle down time. Ẹ worry, ẹmwẹ HIV, ikhuo ẹvbo ebo, ikhuo ẹvbo ebo imẹ te ne egbe iran sẹ. Wẹ zi egbe wọn. Wẹ na gualọ da kpọ mummy, wẹ na gualọ, because egbe wẹ vbe yan na. Ọna wa lẹ tọrọ ekue na wa rẹn. Tọrọ gualọ nọ na, na gbe nọ die owa ni ẹdẹ na. Ye kpa rre emwa na mummy, ekene ne ọ rre distance ọvbe. Na ye kpa gbe mẹ ra na. Ọ ghi miẹn wo nẹ. Iye, ọ mu remote, ọ na mu. Wa ghe disgrace. Sister, mẹ do watch mẹ, wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. A dobọ mẹ wẹ te di ma lu ẹbo nọ, wẹ la wẹ rre egbe, wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ ya rọnmwẹ ọdẹ rre vbe Nigeria. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. The man mu igho ju wọ uhunmwu nian. Wa wẹ ma rre, unu ọmọ wẹ biẹ nẹ. Eha nọ. Ọ mẹ six. Iju, ọ mẹ six wẹ biẹ nẹ the man. Ikhuo ne ikpia eva. Iju, ege na ikhuo ne ikpia eva ubiẹ ne ma na na. Na, Sister Joy na ye si uhunmwu rrie evba. Ọ wẹ ya rre July 10. Yẹn introduction na mu ẹko ni, yẹn mu kpẹre ọkẹlẹ na, rre ọkẹlẹ ya, ya mu sọ mwẹ sọ ọkhan mwẹ. Ẹ na wa ne u mu ẹko ẹre, u mu ẹko black, u mu gie ebo. Agbọn ni khuẹ do je, de agbọn ni khuẹ do je. Ijo, ọ wẹ ye wa rrie Nigeria, ye do mu ẹko, ye mu a die ẹvbo ebo. Erriọ wa yi. Erriọ khae. What a disgrace, Osanobua. Iye, dẹghẹ imẹ. Iye, wa ke paper na. Unu ọjọ ti mẹ na ya because ẹ gi iye ya gbin egbe tọ ni shake. Ọ ghọ ni kpe na o. Ori a do mu ẹ o. Ọ ni fi ne ta gbe mẹ vbe owa. Ọ bia, egbe mọ, ọ ghi fọ mi, ọ ghi fọ mi ye. Ima wa de, ọ wa yo tọ, ọ di moto. Ima di ẹgbẹ na wa de, ọ rriọ. Ne ọ wẹ ya dekun da, ne ẹsẹ nọ kpokpẹ, ọ wa ma. Yo muda. Ẹgbẹrẹ, imiẹn kherhe a vbe owa, ẹ na kpa, akua dee, ẹ na kpa, akua dee. Emwi ghi jọ, ẹ ghi je ne jọ, ọ i kọlẹ. Ẹ, ne bi ru owa iwe jẹ nẹ, ẹ tọ. Ọ mu video, ọ muda wẹ kẹ. Ọ ba ma ọ mu wẹ. Imọmi, ya na mu ye video. Ya na mu ye video na gbọmọ ẹ ni pẹtrol. Ọ mu video muda wẹ. Ọ muda da kọmwẹ rẹ ke ni mẹ je. I enjoy, enjoy na ya nu wẹ. Dame ya. Ude yi khuo. Ude yi khuo. Ọ ma ya nu wẹ ma ọdafẹn wẹ vbe kọ. I wẹ bẹghe, wẹ bẹghe wẹ. Tẹmwata. Iya, ya rhie tota ya ghẹ, ọ wa ọmọ gu mwẹ ya kpa ni park. Ẹ mọ obọ wi irẹn ni rẹn, ya si kọda, ẹ mọ ọ te vbene iran khian ẹvbo owa. Ọ wa yan ne uwẹ ma da fun wẹ okpia rẹ. Anene mọmi, anene. Kẹrẹ na khin ni, ẹdọ na si ẹ, ẹnẹ kherhe o. Ije. Irẹn khu imẹ ye owa. Ẹdimọbi ọ vbe dẹghe imẹ kue vberriọ. Wa, yẹn na ya iriọn ni, nọ delete the video. Na picture nọ kpia, ne Eddie Murphy. Because both emwi na vbe wa ni mọmi, the girl ka gha nọ ba mẹ. Ọ na gha nọ ba mẹ ni. Vbe iye ya fẹfẹfẹ, eni a wa call mwẹ, iran wa ro ye mwẹ. Imẹ today, ọ da, ọ tian a miẹn ẹmwẹ ọdọ, vbe a miẹn wẹ ma te tọn do mu ẹkpa, ọ ghi iran rri vbe abọ ghẹ mẹ. Yo. Yo. Ai. Again, I call mommy. Ọ mu phone, mẹ a kpa mwẹ wẹ mẹ bi rhie ke ọ rhie ore. Ọ call awa mwẹ, ọ wẹ ne ọ mu phone ni vbe mwẹ, ọ tian ya koko, ọ wẹ wa worry, iran, iye uwa kpa mwẹ ba, akhuẹ ya call wẹ, wẹ ne ọ jọ vbiẹ nẹ, I mu phone nẹ, ọ wẹ, wa worry, iye uwa kpa, ya dẹ luggage gu uwa, ya dẹ emwi ya gu uwa, wa si suffer. Wa worry. Ọ threaten ibiẹka ni, wẹ vbene ibiẹka ye na. I ka vbe rẹn rẹn tama mwẹ wẹ, e joy call, ọ mu ye video call, ọ wẹ iran send emwi gie iran, iran ghọghọ. Ijimi. Wẹ ne ọ khu mwẹ kọ, ọ koko ọmọ ne ọ ma biẹ. Iwu okpia ne wa marry, ọ wa mwẹ see children, iran rre owa. Sister Joy, wẹ watch me, a be te iran iwu wẹ, ọdafẹn wẹ lu ukpọbọ a? Ah, ọdafẹn wẹ lu ukpọbọ a? Wẹ. Ah, owa wẹ lu ukpọbọ. A be ta owa wẹ lu ẹbo nẹ? Oh, ai, a ghi khu ẹvbo ebo. Oh. Ah, a na erhunmwu ne ọ ma ru ghi eke. Gha wẹ wu sẹ, wu sẹ wa ya de yi. This is Usẹ na. This is original Usẹ. Everybody should learn from this problem. You cannot drag a marriage woman and get peace. A marriage man. You never like any name wey dem dey call Joy. Emwa na tie Joy, Joy Love nọ rre Spain, ọ wa ma da mwẹ. Emwa na tie Joy. Eso ma vbe, the real one ma. The real one ma. Avbe ni rriọ ghi iran. Avbe Joy ni rriọ ghi iran vbe guy's name iran ma. The real one na biọ, a ghi biọ, a na hẹ Joy. Those are original joy. Every time then they always laugh, they always mind their business. Iran like anything yama yama. Ma bẹghe avbe joy ni do rriọ iran, ni do rriọ ẹvbo isi gbe agia, ni do rriọ ẹvbo ẹvbo ebo, ni do tobọ iran wẹ kẹ na kpe joy a ghi tie mwẹ, they are very dangerous. Hello. Hello, Mami Jonathan. Isẹ Osa ẹtin wẹ lọ wẹ otọ. Mummy, ya advice okhuo ni. Ne ọ guan dan. I ka miẹn ne ọ tọ nọ na nẹ. I ka dẹghe ne I sẹ nena nẹ. Emwi ne ọ wa ru erhunmwu nọ. Wẹ ne ọ ban wan, as far wẹ okpia ni mu igho yọ wu nẹ, ọ mwẹ right. Ọ mwẹ right.